Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlavul ni 23, kum 2022, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. NC Hills Indigenous Students Forum huoihawtnain Thlavul ni 21 khan sit-in demonstration an nei. Guwahati boruok a bal leiin naupang 36 chu GMCH-a admit an nih. Bal leiin Imphal le Silchar inkar lampui dang a nih. NCC cadet le inkhelmihai Agnipath hnuoia sipai lakna ditsak bik an ni ding. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Zani khan Pu Joseph V Tular, General Secretary, Hmar Student Association General Headquarters-a ruoiin Kuklung NC Hills-a Education Awareness Program hlawtling takin an hmang. Pu Joseph V Tular baka hin Pu Hrilrothang Thiek, Secretary HSA Mahur Block hai resource person an ni a, HSA Chikhur Valley Block ṭhuoituhai le Zingtieng LP le ME School sirna neiin thil tam tak an inhrilhriet a, khawtlang huopa ruoi ṭhein hun hlimum takin an hmang. Education Awareness Program hi HSA Kuklung Unit huoihawtna hnuoia nei a nih. NC Hills Indigenous Students Forum huoihawtna hnuoia Thlavul ni 21 khan Mahur Bazar-a sit-in demonstration nei a nih. Dharna hin ISF Mahur Branch hnuoia Mahur huom sunga Student Organization ZSU, HSA le KSO members ṭhahnem tawk tak fe khawm a nih. ISF Headquarter President, ISF Headquarter Education Secretary le Branch ṭhuoituhai baka ZSUA, KSOA le HSAAH le thlawptuhan thuhrilna hun an nei a. Pu L Kuki, IPF President khawm hi dharna hin a ṭhang a, student hai le hmalatuhai a sukphur hle thu dawng a nih. ISF chun vel tam tak student hai harsatna hi a lo intlun hlak ta a chu a la pangngai zing a, chuong lai zing chun Dimasa bu bitna tieng ruok chu college thar le high school hai higher secondary upgrade a lo ni tawl ta. Mahur Block ruok hi chu IPF hnamhai bu bitna a ni leiin high school pakhat el khawm higher secondary upgrade la um lo a nih. College khawm vawisun chen siem a la ni nawh. Mahur Block hi block lai chu mihriem tamna pawl tak constituencies paruk, Junam Valley, Laisong, Asalu, Hangrum, Borial le Mahur hai umna a nih. Hi sunga chenghai hi mi rethei tak tak an ni leiin lekha thiem thei tak tak, insung harsatna leiin Maibang le Haflong-a hai inhlua inchuk zawm thei ta lo an pung hrat em em a. Student lekha thiem thei em em, science le commerce la a, engineer, doctor le businessman lien ni nuom hle hai sien khawm Mahur-a inchuk zawmna ding a um tak naw leia inchukna bansana an pung hrat hle ta leiin ISF Mahur Branch hai rawtnain sit-in demonstration hi nei a nih. An thil demand points hai chu Mahur-a Degree College indin ding, Mahur Higher Secondary-a Science le Commerce introduce ding, Ektot High School hai provincialize thaw ding, High School hai Higher Secondary School-a upgrade ding. Hi a chunga demand point hai hi ISF Headquarter hmingin memorandum Pu Dr. Himanta Biswa Sarma, Honourable Chief Minister of Assam kuoma DC fe thlengin pek lut a ni a. ISF hai thil demand hi ngaisak a ni naw chun hi neka nasa lema hmalakna an nei ding thu media fe thlengin an hril. Sanveng EFCI-in building fund dinga lucky coupon a lo buotsai chu pawt hun a ni le ziklang ang taka draw a nuom lai zingin hmun dang danga a thawn dawkhai tam tak a lo hung inlawi thei naw zing leiin pawt hun ding hi Thlatun ni 4, 2023-a dinga sawn a nih ti buotsaitu Building Committee EFCI Sanveng Rengkai chun inhriettirna an siem. Pathien hminga lucky coupon lo la pektuhai popo chunga Building Committee chun lawmthu a hril a, dan le dun an lo siem ta angin mipui ṭhahnem ngaia mi lo kat pektuhai popo ticket kim taka pawt a ni theina ding ngaituona leiin a pawt ni ding hi sawn a nih tiin pawt hun ding sawnna san an hril. Thla hni liem taa inthawk khan Assam khawpui Guwahati boruok bal pollution level an sang pei leiin naupang a bik takin thla 6 le kum 5 inkar dinghan ngei nawin inthuk tieng harsatna an tuok a. Guwahati Medical College Hospital, GMCH thuneituhai hril danin nitin deuthaw naupang damnaw 10 le 15 inkar GMCH-a admit hlak an nih. Hieng naupanghai bronchiolitis, pneumonia le asthma-a damnaw an ni tlangpui. Zani lai khawm khan darkar 24 sung naupang 36 damdawi in lutpui an ni a, anni laia naupang 25 hai chu thuk tieng harsatna nei an nih. Amiruokchu naupanghai hi dam tieng an pan pei tawl ta. Doctor hai hril danin khawmuol inṭhal, boruok bal, pilkhu tam taluo leia naupanghan inthuk harsa an ti a nih a. Naupang le kum upa tieng kum 60 le chungtieng han harsa an ti zuol leiin a thei china tuol suok tlawm le hmaituom mask bun zing dingin doctor han mipui an ngen. Srimanta Sankardev Kalakshetra Guwahati-a zani Nilaini khan Assam Larsap a 31-na dingin Gulab Chand Kataria-in thutiem a lak. Kum 78-a upa le Udaipur, Rajasthan mi Kataria hi Rajasthan Home Minister khawm lo ni tain Rajasthan Assembly-a selkaltu party ṭhuoitu a nih. Thlavul ni 19 khan a hun a tawp ta leiin Professor Jagdish Mukhi chun Assam Larsap nina inthlain Kataria hin a hmun a hluo a nih. Assam Larsap dinga ruot a ni le inzawmin kar hmasak Ningani khan MLA a nina Kataria hin a lo inban ta kha a nih. Liem ta Thawleni khan Assam Rabha hnam sunga pawl dang dang han India inawp dan Sixth Schedule hnuoia Rabha Hasong Autonomous Council Assam zieklut a ni naw chun nawrna nasa tak an nei ding thu an puong a. Himanta Biswa Sarma keiṭhuoi Assam BJP sawrkar chun voi tam Sixth Schedule hnuoia Rabha Hasong Autonomous Council sie a ni ding thu lo intiem hlak hai sien khawm an sukpuitling ngai naw leiin All Rabha Student Union, Nikhil Rabha Mahila Parishad le Sixth Schedule Demand Committee han thusuok inṭawm joint press statement siemin an lungawi naw thu an inzawt a. Sixth Schedule pek an ni hma khat Rabha Hasong ram hausakna Assam sawrkarin a tlan thei naw ding thu an thusuok chun a tarlang sa bawk a nih. An lungawi naw zie suklangna dingin Rabha hnam sunga pawl pathum han Thlathar, Thlaṭau le Thlatun thla khin nawrna chi dang dang huoihawtin an thil ngen sukpuitling dingin state sawrkar mawr an tum a. An la hlawsam rawp a ni chun tharum hmanga helpawl chenin dina sawrkar mawr an tum a. Assam Assembly inthlang nei nawk huna BJP peithlak dingin hmalak an tum. Zani Nilaini khan Manipur High Court Chief Justice MV Muralidharan chun Manipur Larsap a 19-na ni dingin Pi Anusuiya Uinek thutiem an laktir. Manipur Larsap dinga ruot a ni lai hin Pi Anusuiya Uinek hi Chhattisgarh Larsap niin ama hin Manipur Larsap le tuta Nagaland Larsap dinga ruot thar La Ganesan a thlak a nih. Pi Uinek hi a voi khatna dingin kum 1985 khan Madhya Pradesh Legislative Assembly member dingin Congress ticket-a thlangtling a ni a. Kum 1998 khan Congress suoksanin BJP a zawm a, BJP ticket-in MLA inchu nawk sien khawm tling zo ta lovin hne banin a lo um a nih. Kum 2006 khan Madhya Pradesh state-a inthawk Rajya Sabha MP dinga thlangtling a lo nih. Hieng lai zing hin kum 2023 a inthawka 24 sunga Manipur sum lam le hmang dan ding riruong siema um budget chu Chief Minister le Finance Minister ni bawk N Biren Singh chun liem ta Thawleni khan State Assembly-a a phar. Zani Thlavul ni 22 zingkar khan bieltu MLA le Minister Pu Robert Romawia Royte chun a biel sung Amveng, Vengnuam area lampui siem mek a endik a, lampui siem mek chungchanga a bul hnaia chenghai titipuiin an rawtnahai ngaithlain hmalak dan dinghai an hril tlang. Serchhip District Bharat Scout and Guide hai chun World Thinking Day 2023 lawmna hun Chawngbuangi Memorial School, Dinthar Veng, Serchhip-a zani khan an hmang. Hi huna District Bawrsap le District President Bharat Scout and Guide ni bawk Nazuk Kumar chu khuolliena ṭhangin a hmangpui a. Khawvel muong um lem le inhawi lema siem dingin Scouts and Guide hai chun hma nasa takin an lak zing thu a hril a. Hi huna Guide Captain PJ Lalbiakmawii keiṭhuoinain Girl Scout han Scout and Guides puonzar flag keipharin hun an hawng a. Guide Captain PR Lalneithangi le Mary Zothanpuii han inkhawm hi an keiṭhuoi a nih. Election Commission of India, ECI chun Meghalaya Assembly inthlanga vote thlakna hmun voting station-a hai vote thlaktuhan vote an thlak lai an mobile chawi lut a remti naw a, thupek fet taka zui dingin Meghalaya State Election Department an hriettir. ECI thupek le inzawmin Meghalaya Chief Electoral Officer, CEO FR Kharkongor chun mi tu el khawm vote thlakna ding hmun voting station meter 100 huom sunga mobile, cordless phone, wireless set le danin a khap thil hrim hrim chawi lut lo dingin thupek an suo a, vote thlakna sung polling booth hai khawm chawi lut lo dingin thupek an suo sa bawk. Observer, micro observer, presiding officer le venghimtu sipaihai chau mobile phone chawi lut phal an ni a. Amiruokchu an phone hai a ri bo, silent mode-in an sie ding a nih. CEO hril danin vote thlak lai mobile phone hmang suol inlauna leia thupek insuo a ni a, fet taka zui ning a tih. Agnipath scheme hnuoia sipai ding lak a ni changin khelmi, sports person le National Cadet Corps, NCC mi le sa cadets hai ditsak bik ni hlak an ta. Industrial Training Institute, ITI student le diploma neihai khawm ditsak ni bawk an tih. Agniveer lak a thawk hnina ding tuta thla, Thlavul thla lailunga inthawk khan ṭanin, Thlathar Thlaṭau ni 15 chen online fe thlenga inziek lutna ding hun hawng a ni a. Tukum Changer ni 1, 2023 chena kum 17 le a chen ve le kum 21 inkar han online registration thaw thei an tih. A thawk hnina Agniveer lakna dinga hin thaw dan sukdanglam niin online common entrance exam, CCE, nei hmasa tak ning a ta. Chu zo tieng physical test le medical exam nei ni chau tang a tih. Agnipath scheme hnuoia sipai lak hmasak ṭum le ni dang hrim hrim sipai lak chang physical test le medical test hai nei zo vawng hnunga written test nei chau hlak a lo nih. Party ṭhenkhatin Darjeeling-a bandh an ko chu theidain West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee chun West Bengal-a bandh huoihawt a remti naw a, West Bengal State khawidar khawm a remti naw tiin thil thei lo hulhuol a ni thu a hril a nih. Sawrkar laka an thil ngenhai sukpuitlingna dingin Darjeeling-a party ṭhenkhat hieng Gorkha Janmukti Morcha, GJM le Hamro Party han vawisun Thlavul ni 23 nia darkar 12 sung Darjeeling bandh an ko le inzawma Chief Minister Mamata Banerjee-in hieng ang thu hi a hril a nih. Bandh huoihawttuhai chunga action na taka la dingin Mamata chun police hai an hriettir a. Hieng lai zing hin buoina siem lo le tharum hmang lova an thil ngenhai fepui chu Chief Minister chun a remti a. Amiruokchu state khawidar tuma hmalatuhai hrim hrim indoi an ni naw ding thu ur takin a hril a. Liem ta Thawṭanni khan West Bengal Assembly chun state khawidar iengti kawng zawng khawmin a remti naw thu resolution meu thlakin a do zing ding ti thuthlukna a lo siem a nih. Sawrkar le thil dang danga VVIP culture sukbo dinga Prime Minister Narendra Modi-in hmathlir a nei a tak ngeia phursuok tumin Union Minister of Railway Ashwini Vaishnaw chun a thawk chanpui staff hai calling bell sie hmang ta lo dingin thupek an suo. Thudongnain a tarlang danin office thawktu tirlawn dinga um, office attendant hai kona dinga hmet ri, call bell hmanga umhai hre hmanga attendant hai poimaw an ni huna mimal takin ṭha taka kova inbepuia tir lem ta hlak dingin minister chun thupek an suo a nih. Thupek a tak ngeia zui le a thawktu chanpuihai entawn dingin Vaishnaw chun a office dawkana call bell chu hmang ta lo dingin a hre hmang nghal a nih. Minister office thusuokin a tarlang danin mitin ang khat ei ni zie suklang le milien le chunghnung ngaina VVIP culture sukbo nuomna leia hieng anga hmalak a nih. Hi chau hi ni lovin minister chun thawktuhai an thiemna, varna le taimakna za a za suo a, railway le ram ta dinga sinthaw dingin an fui a. VVIP culture sukbo a ni naw chun hieng anga hmalak thil thei a ni naw dinga hlawtling ding chun VVIP culture sukbo a ṭul ti ministry thusuok chun a tarlang. Aadhaar card hi number 12 digit unique identification number a nei niin Unique Identification Authority of India in India khuo le tui nina nei citizen hai kuoma a pek a ni a. Aadhaar card neituhai himna ngaituo leiin Unique Identification Authority of India chun mani Aadhaar card-a inziek data hai ṭum hni chau siem ṭhat a remti. Aadhaar card-a mani hming ziek suol pal leiin ṭum hni siem ṭhat phal a ni a, mani kum ruok chu siem ṭhat le sukdanglam phal a ni nawh. Aadhaar card siem data entry process lai a siemtuhan an ziek suol pal chun siem ṭhat phal a ni a, chuong a ni naw chun siem ṭhat phal a ni nawh. Mani umna address le nuhmei pasal inchikna gender khawm ṭum khat chau thlak le siem ṭhat phal a nih. Aadhaar card-a mani hming, name, umna address le nina gender thleng thei zat ding siema um hmanga thleng le la thleng sa nuom rawp hai chun UDIA Regional Office-a ngaiven thei an ta. Annawleh email le mail hmangin Aadhaar card siemna dinga inziek lutna hmun, enrollment centre hai an thleng nuomna san, lekha poimaw hai kil dein ngenna the lut thei an tih. Email annawleh mail hi help@udai.gov.in-a thawn ding a nih. Le, khanghai po kha vaituka Chanchinthar ei puong le ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.